Eh, Pong. Dapek lubang soga dah, Pong. Iyo lai, rancak tu dah, weh. Eh, rancak nah, Pong. Banyak ko. Oh. Wah. Jan main bola, Pong. Adi, adi. Sudah datang, Pong. Eh, lebo gai sawah dia, eh. Antuak tu urang jebol duit mah. Aku dah diterimo dia tu. Ah, antuak. Oi, kalian lah kiro mancing di sawah den, ya, patuiklah babaluik sawah den lain. Sade manganyia dak ado nan dapek di den tu. Ah, Pak. Di ma lo ka sawah, Pak? Iko banda ko, Pak. Ako sawah, lah babateh ko mamatang, Pak. Ko buliah apak, di ma lo urusan buliah apak? Iyo, iyolah, iyolah jaleh tu ni dah. Lah jaleh baluik ko baluik Tuhan. Anyo kecek lo baluik apak tu. Samonyo jo palek patang. Itulah. Palek patang ke, Tuhan nan punyo, nyo kecek apo? Iyo, inyo nan mingan cek ya. Manjawek jo kalian ya. Ayo, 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 ayo. Ai, Pong. Pong. Ai, Pong. Pong, Pong. Weh. Tak lama kemudian. Kalau unggie bisuak kito pun baa lai nyo. Dak baa dah. Kalau unggie, sayang eh, bebas eh. Ah, ado nan punyo. Kini dah. Sana punyo lai unggie dah. Unggie, urang awak kini lah polak inyo jo kini. Nampak awak dapek unggie lah polak inyo jo. Lapannya. Tadi randia balian lah, dulu lah balian. Ah, boli dah dapek dah. Eh, inah. Tanam buah riko. Tadi, baluik awak dipanciang di sawah, kini minyak Honda ko lo lai yang habis. Alah caronyo ko lai. Eh, nak, nak, nak. Tolong cek nak, misi minyak Honda, Pak. Apa? Apa? Itu apak, cek. Kalau minta tolong lai ka kami, Pak. Kami manganyia baluik apak, dak buliah dah, Pak. Baluik apaknyo, Pak. Kan tasosak ajo, Pak, lah. Dak buliah duit model tu, Pak. Lapang awak, lapang lo urang, Pak. Ah, tu, ah. Ah, model tu, apak suruah apak, kami manciang tadi, kami balian minyak Honda, Pak. Jo piti inyak balian nomor jo, Pak. Ini tangguang apak lai. Rasai dah, Pak.